Ano pa ba? Nino? Go. Checking the data. Ba't ko na ata yung... Ah, labs. Go. Wala lang ako. Wala na daw makakapigil. Gardez votre tête remontée jusqu'à ce que les voyances des ceintures sont éteintes. Cette surveillance peut soutenir à tout moment. Nous recommandons de garder votre ceinture ferme, éventuellement lorsque vous êtes assis. Les règlements fédéraux interdisent de fumer, d'utiliser des cigarettes électroniques ou des vapoteuses ou de consommer du cannabis ou propres boissons alcoolisées. Le service en boîte débutera bientôt et consultez le menu dans la pochette devant vous pour connaître les articles. À la chaîne. Auto na. Yes. Nous serons alors en mesure de mieux vous aider. Si vous avez des questions sur les voies de correspondance ou les bagages, veuillez parler à un agent de WestJet à l'intérieur de l'aérodrome. Nasa Toronto na ako by myself. Reunite. Ano flight ko? Wala ka. Saan po kaya to? Ano kaya? Lakas pala lang dito. Ayun. Plaza Premium. Kahit saan. Yeah. Oh. Yeah, so you can take a look at our buffet. Uy. Hindi natin sa mula. Alak pa. Ayun. Ah, mas okay yata to. Mas okay dito, Labs. Ah, mas malaki. Mas malaki. Yeah, yun na nga. Philippine, pwede tayo punta dun. Yeah, dito na lang. Maraming tao dito. Parang hindi mo masarap. Masarap din. Ha? Parang hindi mo masarap pagkain. Pero dun, tingin tayo. Kasi ito makakapag-relax ka. Doon nga, makapag-relax ka, walang tao. Ang dami, eh. Yeah. Ano? Wow. There. Kasi nga ako nasi. Ano yan, Labs? Anong alak yan? Beer. Anong beer? Yung lagi mo in-order? Hindi. Coors Light. How to daddy. Oh. Boarding na. Yeah, yeah. Iwan mo na lang dyan. Para wala nang time day. Dali yung panot ko. Tanggal mo. Tanggal mo. Ah, video to eh. Please direct your attention to the crew
We're here for your Ano yan? safety and will assist you throughout the flight. Veuillez porter votre attention sur les visages dans la rue, qui est là pour protéger les personnes qui vous assisteront tout au long du vol. Our safety features And we're here. Saan na tayo? Puerto Plata. Puerto Plata? Oh. Grabe. Dito na kami. Parang bango. Oh, Puerto Plata. Duty ko rin. Laka ng duty ko rin. Wait lang. Dito,